First hit sa local guys. Oh, Bini for the shot guys. Followed by third spot si Morcillas. Grabe man kaya Boktre. Binal Berante Gapon. Don Tomac. B-Boy Salvio. Sa uli si Pedro guys. Ala, waswas. Sa imot na. Third spot, Clarence Porcelias. Fifth spot, Robert. Okay, nakabartek na si Pedro. Binal Merante Gapon. Followed by Motimbang. Followed by DT. Clarence Morcillas. B-Boy Salvio. Robert Nakadao. Pedro Pinano. Robert. Pinig Gapon. Followed by Imon. May mga power boys. Followed by DT. Clarence Morcillas. Followed by B-Boy Salvio. Robert Nakadao, Ped Piñano. Grabe, hindi na makikita guys. Hindi na siya yari, basta lagi isang DT, Clarence Porcelias yan. Followed by B-Boy Salvio. Followed by Ped Piñano. Robert Nakadao. Aray ng first guys, yung sikat. Imot ka gano. Kung nabartakan na sa Vallarta. Laban na sa Vallarta. Basta dito Clarence Porcelias yan. Followed by B-Boy Salvio. Followed by Piñano. Robert Nakadao. Aray na ang first guys. Pertega power guys. Binal Berante. Imot Timbang second place. Third spot Clarence Porcelias. Nadulaan na daw ang race track. Amal ni Ajay. Okay, finish na ta. Wow, grabe, lagsang yun ni Bini ang ba? Tapos na ba? Wala pa. Are pa si Vallarta.